Hello mga kabukid, maayong adlaw sa tanan. So for today's video is Holy Friday dero mga kabukid. So atray sugdan sa paglaag mga kabukid. So lisod kay nandaan din ang mga kabukid no, kay madto man kuno mi sa linaw mga kabukid. Tiara maski init kis tanan. So go lang gihapon. Wala jud mo pasilong mga kabukid, wala sa ni jacket ba, init kaayo. So hapot na dahil may diri napita mga kabukid, misulod na mi sa gate ani mga kabukid no, igabot sa unahan abot na mi sa mga destination mga kabukid. Indot kay view mga kabukid, maka-amaze jud sa mag-camping din mga kabukid. Pwede ra kayo mga kabukid. Pwede ra kayo mag-camping din na dapita dyan. Kaya nindot kis tanan. So, ato ra yun ang video-videohan din na mga kabukid. Ato ra yun ang silpi-silpihan. Nindot kay patimbog nawa. Maski init kayo no, bugnaw ng hapon. Daghan mga kahoy din napita mga kabukid. So, mauto siya mga kabukid. Ara din ang linaw mga kabukid no. Indot kay na din mga kabukid sa una. Daghan kay mga ligo din na. Karon wala na. So, mauna siya mga kabukid. Indot kay view. So, ali na mo diri mga kabukid. So, that's all. Bye!